It's almost daily me. Is that Baba Chan? But it sure has been a long time since I was here. I should get the lay of the land again. New Serena will be a good place to start. I really thought that New Serena was not a thing anymore. Can I? I cannot. Of course not. I thought I could look at Baba Chan there. But how is he in Tokyo? Wasn't he on Kinechu? With Saijima? Nobody's here. Maybe they're not open yet. I think I'll have to Stardust. I really didn't think that Stardust was gonna be a thing again as well. Hello, sir? Hey, is Kazuki or Yuya around? Tell them Skiri is asking, they'll understand. I'm sorry, but neither the owner nor the manager are in yet. Look, I've been away from Kamurocho a while. How are things lately? You know, it's weird. I haven't seen any Yakuza around here in the past few days. That's pretty weird. I mean, my manager usually chases them away, but he definitely hasn't been doing that. They're just gone. So the Tojo clan. I mean, I guess because Daigo is out in, I think it was in Kinecho as well. So that's probably why the Tojo aren't acting as much. Something wrong? No, thanks for your time. Of course. Time for a confrontation. And the vacant lot opposite the public part 3 is as good as place as any. Can I eat something before that? Cause Kiryu doesn't have the second health bar. Oh no! I thought somebody was following me. But it's good that I'll just look at Kiryu's fighting style again. This is the most broken that the Dragon Style has ever been, because it doesn't use like heat for anything that the other Dragon Styles in the series use. And this so much damage. It's so this Dragon Style is so incredible. Everybody just ran away in fear because of it. It's so awesome. And I think he has the Essence of Terror as well, which is the most awesome heat action in the entire series, in my opinion, that is. I can read anything. I don't know what they do yet. Which bonus? Oh, that's... I'm so sorry, Baba-chan. With 2 strength. I wish I could get a focus as well. I think, like, some beverages give focus. That's what I'm gathering for this. And the heavier food gives strength. Oh, don't fight me. I don't want to fight you. I just want to get the rust off. Oh no, that's not it. Oh. Is that a sub story? I got that reservation. Vegetarian boy. The one in Kamurocho Hill? Seriously? I thought it was impossible unless you know someone. Hehe. I moved mountains for you, Tomiko-chan. Isn't Kamurocho Hill supposed to be run by the Yakuza? How did you get a reservation there? I can't wait. They're supposed to have the juiciest steak ever. I'm gonna order a huge slab of nice bloody meat. Awesome. Sounds like Kamurocho Hill is open. It's open now. Sure, it does sound like it. やはりお気づきでしたか。さすがです。
桐生一馬さんですね。お前はどうして俺をつけていた？ある人からあなたが東京に現れると聞いて待っていました。何？福岡でのご活躍も聞いています。たった一人で青山会長代行の計画を阻止したとか、堂島の竜は健在といったところですか。その口ぶりじゃ森永の手下ってとこだな。手下というよりは協力者という方がいいかもしれませんね。自分と彼は杯を交わすような間柄じゃありませんので。つまりお前は東条会の人間ではないと？ええ、同じ目的のために集まった同志といったところです。桐生さん、一つ確認させてください。なんだ？東京に来たということは、この一件あなたも関わる覚悟ができたと考えていいんでしょうか？答える必要はない。その様子だとすでに決意は固まってる感じですね。安心しました。どういう意味だ？いや、真島組長が死んでなおあなたが福岡から動かないようなら、いろいろと計画を修正しなければならないところでしたからね。真島はお前たちが殺したのか？さあ、仮にそうだったとしたらあなたはどうしますか？ここでお前を倒し黒幕の居場所を吐かせるだけだ。わかりました。ではあなたの決意が口だけではないということ、その拳で証明してみせてください。行きます。手加減しませんよ。行きます。 And then only child believes in dragons. That's not the translation for that. Jesus Christ. Oh my goodness, this is so much better. Because of the stream. Oh well, not really. I thought it was gonna do more. That. Oh, okay. I don't remember Baba-chan's moveset from the battle with Sajima. And I thought that Sajima actually. Oh, I remember that though.I thought that Sajima made him see the error of his ways, but apparently not. I mean, he did, like, make Baba-chan give up on his, on him killing himself, so I guess that's it. It wasn't that Baba-chan gave up on the error of his ways, give up on assassinating people. It's so broken.The dragon side of this game is so broken. You just grab people out of, out of combos. Oh my god, that's so annoying. Can I just. Oh, I had it. The hit action on while you're on the ground. I got it again, but it disappeared when I pressed it.What can I say about this battle? やはり伝説の極道の名は本物ですね。お前が口を聞ける程度に手は抜いたつもりだ。早いとこお前の知っていることを喋ってもらおうか。やっぱりか。あなたもあの人と似てますね。あの人？ええ、冴島の兄貴のことです。冴島だと？どういうことだ？お前冴島を知っているのか？あなたなら私たちの計画を止めることができるかもしれない。ご無礼をお許しください。桐生一馬さん、私馬場茂樹と言います。挨拶はいい。早く話を聞かせろ。わかりました。
あなたが巻き込まれている事件のだ。森永がやろうとしている計画、そのすべてについてこれからお話しします。少しの間お時間いただけますか？ああ、いいだ。その前に場所を移してもいいでしょうか？できれば内密に話ができるところだと助かるんですが。逃げるつもりじゃないんだろうな。俺は一度札幌で西島さんに頼んで見逃してもらっています。ですから西島の兄貴の恩義に応えるためにも、これ以上逃げる人生を選択しようなんて思いません。西島とどういう関係なんだお前？ね、その辺も含めお話しします。今はひとまず場所を変えましょう。桐生さんにゲロったことがバレたら俺の身が危なくなりますね。そうだね。すぐ近くにあるニューセレナという店なら顔が利く。そこでなら人に聞かれることもないだろう。わかりました。それじゃあそこに行きましょう。Baba John, I'm sorry. You had no chance because getting with Joe Strife is just so powerful. But was it the public part? The part? Oh, no. I tried to avoid him. Tried to avoid this, sir. I think that even the second and third attack in the previous game just used speed as well.And this game, nothing uses speed in this mode. In this fighting style. I took out his hellfire on the first sweep that I did to his face. Oh, he's still alive? Oh, I was hitting Baba-chan. I mean, I guess we just can complete the story by hitting Baba-chan. Just get rid of him. So we won't have to worry about Morinaga later. Well, probably will, but... I even forgot that Morinaga was a thing. I thought, oh, I have a bunch of things. I have a... Jesus Christ, I have so many healing items. Is it... close? Oh, never mind. That was a thing in Yakuza 0. There was a guy there. But it's not in this game. Hold on. I guess. I have no idea what anything here does. Is that... Oh, it's spirit? Oh, I guess it was the dream. So, my assumptions were correct. Kind of. I think every single... No, not every single one, but most of the drinks give spirit and focus. And the food gives strength most of the time, because there are some foods that give focus as well. Here's the place. Okay, no rush. If I have anything else to take care of before going in, I can just wait out here for you. I don't? Now let's go in and hear what you have to say. After you then. I don't think there are any sub-stories in Kamurocho? Eskiryu? Gomen nasai! Omise mada na no yo! Hara! Kiryu-san! Hisashiburi da na, Mama. Chotto naimitsu na hanashi ga shitai nda ga, basho o kashite moraenai ka?そんな水臭いこと言わないで。せっかく久しぶりに来てくれたんですもの。今日は貸し切りってことにしておくわ。すまない。何か飲む？いや、大丈夫だ。そう。じゃあ私は奥にいるから、何かあったら呼んでね。ああ。それじゃあ。お前の話を聞かせてもらおうか。はい。それじゃあまず森永が描いた絵について説明しましょう。今更説明するまでもないことかもしれませんが、現在東上界と近江連合は
全面構想の危機を迎えています。大吾から聞いた。五部の杯を交わしていた近江連合の七代目が病気で余命いくばくもないと。ええ、七代目が亡くなってしまえば東西で戦争が起こるのはほぼ確実です。それで東条会は焦って福岡、札幌、名古屋の極道組織を味方につけようと幹部陣が各地へ飛ぶことになりました。名古屋には若頭補佐の安住、札幌には真島さん、そして福岡には堂島会長が。そして大吾は福岡で行方不明となった。会長代行となった青山、それに森永の裏切りによってな。そうです。当初の計画では堂島会長は山笠組のまだらめと共に殺されるはずでした。しかし計画は失敗。堂島会長とまだらめを取り逃した青山さんは勝手に計画を変更しようとしたんです。計画の変更？ええ、青山さんは堂島会長がいない隙に東条会を乗っ取ろうとしたんですよ。しかし青山さん、それに森永の本当の使命は東条会を奪うことではなかった。むしろその逆、東条会を売ることだったんです。売る？まさかその相手ってのは。そう、近江連合です。青山、森永は最初から近江連合に買収された人間だったんです。そんなことが。彼らの目的は2つ。1つは堂島会長に真島さんら現東条会幹部の暗殺、そしてもう1つは俺か。ええ、あなたや西島さんといった今組織から離れてる人間を監視し東京に連れ戻すことにありました。理由は1つ、あなたたちを東京に集めて殺すためです。どうしてそんな回りくどいことを。殺す必要があるならわざわざ東京に集める必要などないはずだが。東京じゃなきゃダメなんですよ。近江連合にとって東条会は二人の伝説の国道とイコールなんです。堂島の竜と呼ばれた桐生一馬、それに18人殺しの国道冴島大河、その二人の首を取ってこそ手に入れられる大門なんです。つまり近江は俺たち二人を東京で殺すことで東条会を名実ともに手に入れるつもりだと。はい、近江の狙いは神室町の島だけじゃありません。3万人と言われる東条会の兵隊全てを手に入れたい。無傷のままでね。そのためには全面戦争を避け最も効率のいい方法で手に入れる。あなたたちはそのためのキーマンだということです。ということは西島もすでに東京に向かっているということなのか。おそらくは。刑務所から連れ出すところまでは私もご一緒できたんですが。西島とお前の関係は。随分奴のことを知ったような口ぶりだが。ね、一緒に脱獄しました。もちろん私はそうするように仕向けた側の人間なんですが。そういうことか。私は青山、森永と同じ立場、近江の指示に従って動いている人間です。私の役目は西島さんを脱獄させ真島さんの死を追うように仕向けることでした。結果西島さんは脱獄。計画通りにことは運んでいたんですが、途中いろいろあって俺は西島に心を動かされたってところか。その通りです。俺は西島さんに惚れてしまった。だから今こうしてあなたに全てを打ち明けているということです。それでこの事件の黒幕は誰なんだ。近江連合といっても若頭の渡瀬はそんなことを知ってるような態度には見えなかったが。それを説明するには近江側の事情も説明する必要があるでしょう。跡目争いのことか。そこまで知っていましたか。そうです、七代目の危篤が伝えられてからというもの
大見連合内では3つの二次団体による跡目争いが激化していたんです。大阪北を拠点に組内最大の武闘派集団を組織する若頭渡瀬組組長渡瀬勝、兵庫に地盤を持ち7代目の信頼も厚かった若頭補佐高地組組長高地博士、そして大阪の南で参拝処理などで巨万の富を築き上げた本家本部長大阪工業の会長勝谷直樹、その中でも最も跡目に近い人物として見られていたのが若頭の渡瀬勝です。だが渡瀬はこんな狡猾な絵を描くような男じゃない。それに高志という男も確か名古屋で死んだはず。となると残りは一人。ええ、今回一連の騒動、私や青山森永を使ってこの絵図を描いていたのは。どうした、感慨深そうだな。ちょっと待っとけて、ずいぶん長い用事やったんやな。悪い悪い、ちょっと組織内でごたごたがあってね。まあいわゆる内輪揉めってやつだ。府警内部でか。まあ長いこと事件を追いかけてると途中で青臭いこと言って抜けたがるやつが一人や二人必ず出てくる。その後始末さ、夢がどうだのこうだの、いい大人だっていうのにバカバカしい。俺が逃げ出したらどないするつもりやったんや。まあそん時はそん時、警視庁に頭下げてローラー作戦でもかけりゃ済む話さ。分かっとらんようやな、この町の深さが。一度地下に潜ったら最後、警察がいくら探しても見つけられん場所もあるんやで。神室町地下街に下水道、それにこの下にある西の河原のことだろう。お前の逃げそうな場所ぐらい分かってる。あんまり舐めるな警察を。で、俺は何したらいいんや。警察の代わりに森永を探してもらう。森永を。ああ、福岡での事件後、森永が東京に帰ってきたところまでは府警の方でも足取りをつかんでる。だがその後の消息がわからない。東条会本部には戻ってへんのか。ええ、一応会長代行だった青山に手をかけたんだ。今の森永が東条会に戻れるはずもない。そしたら森永はどこに。だからそれを探すのがお前の役目だ。奴がこの町に潜伏しているのは間違いない。だが東条会からも命を狙われる男が潜伏する先といえば地下っちゅうことか。ああ、おそらく森永は地下に潜伏し、事件の黒幕に接触する機会を伺ってるはずだ。今警察の人間が地下に潜れば、森永が警戒して再びどこかへ姿を隠す可能性もある。だからお前に探ってほしいんだ。知り合いか。今の車に乗っていた男、近江連合の大物だ。近江やと。それにしては肩着みたいな身なりしとったな。勝谷直樹45歳、元役者で今は大阪にある大阪芸能という
芸能事務所の社長をやってる男だ。だがその裏で現役の近江連合の直参、大阪工業の会長という顔も持ってる。容姿端麗で紳士的、世間的には青年実業家として名が知れているがな、今近江連合で最も八代目の座に近いと言われる男だよ。勝也か。どっかで聞いたことあるような名前やな。知ってるのか。いや、せやけどなんで近江の男がカムロ町に。さあな、奴は表の顔がある分自由に各地動くことができる。表の家業の用事なら何の問題もないんだが、一応調べておく必要がありそうだな。どうする？俺は森永と勝也、どっちを追えばええんや。勝也のことは俺が調べる。お前は予定通り森永を追ってくれ。分かった。明日またこちらから連絡する。それじゃ。Guess I'll start doing Rekkoman Morinaga. For that sort of thing, there's one place you gotta go first. Purgatory, yeah, I know. The way is in through the tunnel under the manhole in Children's Park. So... Oh? Oh, I have more abilities. Tiger Fang? Quicksand. I'll get this, I guess. I could get more food as well, because you watch to my international friends. Oh, is that Mac? I think so. It might be. Oh, that wasn't the email that I was supposed to read. Now open Park Alley. Oh, that's Victory Road as well. For Sideman now, I guess. Are there any sub-stories in here? It doesn't look like it. So, the detective is the one that hired all these people? Probably not, because Morinaga is in on it as well, and he got Sideman involved to kill Morinaga. But... It can't be. He was the one that shot that guy. And got rid of the Nagoya family, quote-unquote, because it was really a family. It was just that guy and a bunch of civilians. Oh, no. Oh. I thought it was gonna put me in a sub-story. Thank you very much.Sajima has so much health, and he has two health bars of that big. It's so powerful. The one thing that I don't like about this version of Sajima is that you can't really charge your moves. He's still strong. And Sajima... I tried to avoid you, sir. It's fine, though.I mean, it's not that bad. I thought it was worse when I first played as him. But, like, you could charge more in Yakuza 4, and there was more, he had more hyper armor during it. I don't think he has a lot of it, in this game. But,fine too, because oh, I forgot to check my items. It's fine. Why do I have a perfume ointment? I don't think the ointment is good. I think it was one of the items that I got in prison that I didn't use. You just get three of them just to help you on the prison part of the story.Because there's no buying items there from anywhere, even though Kamiyama could sell them. But it's fine.
Here we are. Just gotta climb down that manhole, use the tunnel to get to Purgatory. Oh, is that a... Oh. I can't get it, apparently. Sajima is so big. It's too big. I think that was a key? For the lockers? I don't believe I got all the keys to the lockers. They are fine, I guess. I haven't checked all of the rewards for the lockers. There are some rewards that are definitely worth it for completing the side stories for all the characters. Except for Haruka's, I guess, because Haruka has... For some reason, she has infinite heat, even though she doesn't really need it. She won't even use it. Place hasn't changed a bit. The Florence residence should be over the bridge. Unless, like, there's an Amon battle with Haruka, that can be useful, but it will be a battle, not...久しぶりだな、冴島。冴のの花屋、相変わらずのようやな。そういうお前さんの方こそ相変わらず厄介な事件に巻き込まれているようじゃないか。沖縄に続き網走まで脱獄してくるとはな。あんたのことや。俺が脱獄してまでここに来た理由もう分かっとんのとちゃうか。 まあ、見当はつく。今全国各地で起きている極道関係の大騒動、そして、それに絡んで殺された真島五郎の死の真相について探っている。そんなところじゃないか。話が早うで助かるわ。せやけど犯人の目星はもうついてんのや。ほう。登場会で大吾の護衛をやっとった森永っちゅう男を追ってるんや。 森永か。何日か前に福岡からカムロ町に戻ってきて潜伏してるらしい。森永の居場所を教えてほしくてここに来たんや。ただでとは言わん。何か情報があったら教えてくれ。面白い日だな今日は。実はもう一人来ているんだ。森永の行方を教えてほしいと言ってきた男がな。 You know the underground coliseum? Head over there. Oh boy! The underground coliseum? That's in purgatory. Yes? Haven't you been there yet? I don't think so. Wasn't he... Didn't he have a fight in the Colosseum in Yakuza 4? I must be misremembering things. I think Kiryu was definitely there. The other characters I don't know. Akiyama wasn't there. Neither was... Majima was there as a boss, I guess. And Zero, this way. Aitsuda. あいつは森永の射程で一緒に堂島大吾の護衛をやっていた相沢という男だ。森永の射程？ああ、あれが実に面白い男でな。
兄貴見つけるまで死ぬわけにはいかねえんだよ。あかん、ほんまに死ぬで、あいつ。死んじゃいねえぞ、この野郎。くんなら殺す気で来い、おら。そんなことがあったんか。ええ。俺は森永の兄貴に捨てられたんです。それだけじゃありません。兄貴にはたくさん裏切られた。あれだけ真剣に堂島会長を助けることだけを考えて頑張ってきた兄貴が、どうしてあんなこと。お前、ほんまに森永が何しようとしてたか聞かされてなかったんか。兄貴が山笠組本部で青山代行に撃たれた後、俺は桐生さんに指示されて兄貴を病院に連れて行ったんです。手術が終わるのを待って翌朝病室を訪れたら、重体だったはずの兄貴はもう姿を消してました。俺宛ての置き手紙を残して。手紙？東京に逃げろとだけ書いてありました。でも自分には全く意味が分からなくて、兄貴を探して福岡の街をさまよっていたら、翌日青山代行が死んだという噂を耳にしました。しかもその青山を撃ったんが森永やと。その瞬間、自分は兄貴に捨てられたんだって確信しました。ずっと一緒に、ずっと二人で一緒に這い上がってきた仲間なのに、どうして。そしたらお前は自分が捨てられた理由を知りとうて森永の行方追っとんのか。ええ、そうです。でももうそれを知ることもできない。試合に勝てば教えてくれるってあの情報屋の男言ったはずなのに、リングの上で人を殺すような男は信用できないなんてひどいっす。森永の兄貴ももうひどいっす。兄弟を捨てるなんて俺には信じられない。くだらんな。今なんてくだらん言うたんや。俺らの世界の兄弟の絆っちゅうんはガキの好き嫌いを言うとるんとちゃう。そんな、俺だってそんなことくらい分かってます。でも相沢言うたか、お前。はい。まだ体動かす元気あるか。
ういっぺん這い上がってこいや、相沢。俺に勝って森永の居場所を突き止めろや。森永に会うて、それでも気持ち収まらんかったら、そん時は思い切りぶん殴ったればええ。西島さん。嘆くんもええ、悲しむんもええ。せやけどな、兄弟が間違うた道進んだ時、それを引き戻したるのも兄弟の務め。さあ来いや、愛沢。はい。行くで、愛沢。I love how the forest had a cage ready. He was like, yeah, this is happening. Lower the cages. Even though the other fight, the other Aizawa fight didn't have a cage, but it's fine, I guess. So, the problem that I'm having with this story is that Saitama didn't really kill all those 18 people, so I mean, I guess because of a lot of people in the dojo doesn't know about it. That's why they think that Saitama did it. That's my assumption, I guess. But if you see Saitama doing a lot of stuff saying about Brotherhood, how Brotherhood is important, there's no way you can believe that Saitama will be able to kill like 18 people at once. Or anybody for some reason, without a reason, that is. I don't think he would kill anybody, but お前の兄弟への気持ち、本物のようやな。せやったら最後まで信じたれや、森永のこと。大事なんは兄弟に捨てられたかどうかやない。要は自分がそいつを好きでいられるか、それだけ。冴島さん、最近の闘技場の戦いはつまらない対決ばかりだったからな。今日は数年ぶりに血が騒ぐような戦いを見せてもらったぜ。花屋、いいものを見せてもらった礼に、今日は特別にお前ら二人ともに森永の居場所を教えてやる。本当ですか？ああ、だが現実とは非常なものだ。お前にその現実を受け入れられるだけの勇気があればの話だがな。どういうことや。どうだ、お前は知りたいのか、相沢。はい、どんな現実が待っていようと、俺は兄貴の今を知りたいです。そうじゃないと俺、いつまで経っても一人で道を歩いていけない気がするから。分かった、話そう。森永の今の居場所、それは警視庁神室署地下2階の霊安室だ。
ダルさん。相変わらず声でけえな。現場で大声出すなって言ってんだろうが。すいません。で、なんだ。いや、ガイシャが手に持っていた拳銃なんですが、あの拳銃からガイシャのものとは別の指紋が。別の指紋？ええ。しかもその指紋なんですが、昨晩シバエラフ島で視察隊で発見された元搭乗会組員森永の殺害現場にあった指紋と一致しました。なんだと？で、その指紋身元は割れてんのか？はい。ですが、これがちょっとていうか、かなりびっくりっていうか。なんだ？いいから早く言え。はい。現場から発見された指紋はこの男のものでした。ん？これって確か今話題の芸能事務所の社長じゃないか。四課から聞いた話では、芸能事務所社長というのは仮の肩書きで、本当は近江連合の現役幹部組員だそうです。うん。数年前から公安は彼のことをマークしていたようです。ついに裏の顔を見せ始めたってことですかね。こいつは今どこだ？公安の情報ではカムロ町、新カムロヒルズホテルに滞在しているようです。カムロ町にいるだ？ちゅうことは、福岡も札幌も名古屋も今回の絵裏で買い取ったんはかっちゃんちゅうことか？間違いないようです。すでに勝谷会長以下、大阪工業の主力がカムロ町入りを果たしたとのことです。搭乗会は何やっとんのじゃい！いや、それがこれっちゅう抵抗もなく、事実上の無血会場だったようで、おそらく大阪工業と搭乗会の間で事前に何らかの取引があったやないかと。ほな、蒼天ぶりはどうなっとんのじゃい！ごく一部の施設を除き、ほとんど間抜けの殻だそうで。蒼天堀ぐらい欲しけりゃくれてやるっちゅうことか。後目に興味なさそうなふりしときながらやってくれるやないか。ほら、何ぼさっとしとんねん。さっさとしたくせんかい。な、何のしたくだか。戦争に決まっとるやろが。わしらも東京乗り込む勝也の好きにさせてたまるかい。はい。そうか、分かった。渡瀬の兄貴が動いたんだな。あ、いや、いい今さら動いたところでどうにもなるまい。それよりも例の件はどうなってる？そうか、これであとは役者さえ揃えばいよいよというところだな。それじゃあ。すみません、これでもいろいろ忙しくてね。それじゃあさっきの件、お返事聞かせてもらいましょうか、秋山さん。この金は？さっきのこちらからの提案を飲んでいただくためのものです。あなたがパクさんに貸した金3億、それに加えて迷惑料として2億乗せさせてもらってます。5億か。つまりこれで日本ドーム公演から手を引けと。ええ、あさって予定している沢村遥のメジャーデビューコンサート、キャンセルしてもらえないでしょうか。ちなみに本件、イベンターとはすでに話がついています。チケットのキャンセルに関わる費用、その他設営などのキャンセル代なども全て大阪芸能で負担することになってます。つまりこの金は丸々こちらの懐に入ると。どのように使われても構いません。
あなたが全て受け取るのがはばかられるようなら、今後の沢村遥の養育費にでも当ててやればいいでしょう。あんた、遥ちゃんを引退でもさせる気なのか？引退か。まあ今回のイベントをキャンセルすることになれば、業界内での悪評は高まる。自然と仕事は減り、結果引退に追い込まれるのは間違いないでしょうね。あんた、そこまでしてあの子の夢を打ち砕きたいのか？そんなことはない。だが今、沢村遥にあの場所でコンサートをされては困る。もし彼女があの舞台に立つようなこととなれば、最悪。ん？いや、何でもありません。全部ビジネス上の話です。これ以上うちのティーセットと沢村遥の差を広げられたくないんでね。そのための布石というやつですよ。あさってのコンサートは沢村遥の代わりにうちの T セットにやらせます。大阪芸能一押しのアイドルとしてドームで初コンサートをするというのもいい宣伝になりますからね。さあ、それじゃあ返事を聞かせてもらいましょうか。参ったな。ん？俺はつくづくあんたのことが読めなくなってきましたよ、勝也さん。前にも言いましたが、あんたは演技派だ。しかも相当レベルの。でもね、どうしても俺にはあんたが根っからのワルだとは思えないんですよ。何を今さら。大阪で私がどれだけひどいことをやってきたのか、あなたは知ってるはずだ。ねえ、でもそれも全部あの金井ってバケモンみたいな男が勝手に突っ走っただけのことなんじゃないですか。大阪芸能の社長室で初めてあんたに会った時、パクさんの話になった。俺はね、勝也さん、あん時のあんたの顔が忘れられないんですよ。顔？どんな演技もこなしてきた名優の一片のほころびとでも言うんですかね。あの時、寂しい表情をするべきだったはずのあんたの表情はどことなく悔しさと怒りに満ちていた。ほらね、もっともっとあんたのことが知ってみたいと思うようになりましたよ、勝也さん。くだらない話はいい。返事を聞かせてください。当然ですが、断ります。遥がドームのステージに立つことはパクさんの夢でもあるんだね。じゃあそのためなら、大阪芸能、いや大阪工業を敵に回しても良いと。ねえ、もちろん。それじゃあまた。Boy, we're really up against PE here. I'm driving back to Skyfall.